sacred. Toda partícula de la tierra es sagrada. Cada hoja que brilla del árbol, cada grano de arena, cada suspiro de los bosques, cada pradera, cada zumbido del insecto, todos son sagrados en la memoria y experiencia del espíritu. Vosotros sabéis de la savia que fluye en mí, como sabéis de la sangre que corre en vuestras venas. Somos parte de la tierra y ella es parte de nosotros. Las flores perfumadas son nuestras hermanas. El oso, el venado, la gran águila son nuestros hermanos. Las crestas rocosas, el sereno del prado, el calor del cuerpo del potro y el hombre, todos pertenecemos a la misma gran familia, como la sangre que nos unifica. El hombre es de la tierra, todo está conectado. Sabemos que la tierra no pertenece al hombre. El hombre no tejió la red de la vida. Él es solo un cabo. Lo que hace a la red, se lo hace a sí mismo. La tierra es preciosa a su divina fuente. Hacerle daño es agregar desprecio a su creador. Toda partícula de la tierra es sagrada. Cada hoja que brilla del árbol, cada grano de arena, cada suspiro de los bosques, cada pradera, cada zumbido del insecto. Yeah,
todos son sagrados. En la memoria y experiencia del espíritu. Vosotros sabéis de la savia que fluye en mí, como sabéis de la sangre que corre en vuestras venas. Somos parte de la tierra. Y ella es parte de nosotros. Las flores perfumadas son nuestras hermanas. El oso, el venado, la gran águila son nuestros hermanos. Las crestas rocosas, el sereno del prado, el calor del cuerpo del potro y el hombre. Todos pertenecemos a la misma gran familia. Como la sangre que nos unifica. El hombre es de la tierra. Todo está conectado. Sabemos que la tierra no pertenece al hombre. El hombre no tejió la red de la vida. Él es solo un cabo. Lo que hace a la red, se lo hace a sí mismo. La tierra es preciosa a su divina fuente. Hacerle daño es agregar desprecio a su creador.